Na teritoriji Austro-Ugarske monarhije u Prvom svetskom ratu bilo je preko 50 logora. Srbi su uglavnom smeštani u dva vojna logora u Gornjoj Austriji, Mauthausen i Ašah na Dunavu, a u Burgenlandu su to bili internirski logor Nežider, to jest Neusiedler am See, i vojni logor Bologason, odnosno Frauenkirchen, kao i oficirski logor u Salzburgu. Bejaste li, braćo moja draga, da li bejaste vi na groblju kada? A ekipa emisije Spona nalazi se u selu Mauthausen u Gornjoj Austriji na srpskom vojničkom groblju iz Prvog svetskog rata. Ovde je, verovali ili ne, sahranjeno oko 8.000 Srba. Zahvaljujući Gordani Ilić Marković sa Univerziteta u Beču, koja se intenzivno bavi logorima iz Prvog svetskog rata na teritoriji Austrije i publikuje rezultate svojih istraživanja, u prilici smo da dublje zaronimo u ovu temu. On se puni već od 1914. godine. U njemu, po podacima koje dozvoljavaju knjige umrlih i protokoli, možemo da govorimo o oko 8.000 imena umrlih u tom logoru. Time je to zaista najveće srpsko groblje van Srbije. Zašto? Zato što, na primer, tih 8.000 je po imenima, znači o tome verodostojno možemo da govorimo. Međutim, podatak iz Austrijskog arhiva je da je u leto 1914. na 1915. a u tom logoru su pretežno Srbi, znači postoji 1%, 2% Rusa, umire 12.000 zarobljenika. Dakle, ni taj broj od 8.000 nije verodostojan, on prelazi. Tu je te teškoće o brojkama. Zašto često nedostaju podaci o imenima? Znači, neko je tačno napisao od 12.000 je zarobljenika umrlo. Međutim, uzmemo da su pretežno stanovništvo je nepismeno u Srbiji. Da li su svi zatim imali svoje vojne knjižice sa sobom? Da li su sačuvane u tome? Da li je upisano ime? Da li je zarobljenik umro još u transportu i dovežen u suštini kao mrtav ili je već bio toliko bolestan da ni ime nije rekao? Da li je neko drugi rekao njegovo ime? Ako pomislim na 12.000 koje je umrlo. Znači, tu su ta imena koje nedostaju, ti podaci. Na spomeniku koji je 1922. godine podigla država Italija, piše da ovde počiva 1759 Italijana, 8.000 Srba, 3 Engleza, 2 Francuza, 2 Rumuna, 7 Poljaka, 7 Rusa, 5 Čehoslovaka, 3 Austrijanca i 7 nepoznatih osoba. Zatočenici su u logorima i radili. U blizini Mauthausena je kamenolom. Onda tu je rad na poljima. Jer muško stanovništvo je na ratištu. Tako da to čak nalazimo u nekim zapisima, u nekim sećanjima, to im je i najdraži rad. Kada sve se uporedi drugo na zemlji, znači srpsko stanovništvo je seljačko stanovništvo u tom periodu i dati mu da radi na zemlji u svakom slučaju je bolje nego da sedi u logoru i da nema šta da radi. U Mauthausenu je bilo oko 40.000 ljudi koji su razmeštani u manje pomoćne logore. Tokom godina rata zatočenici su, s obzirom na raznoliki socijalni i intelektualni sastav, organizovali i kulturni život. Pred kraj rata, već od polovine rata, dolazi do mnogo premeštanja zarobljenika, tako da se na kraju rata u jednom logoru nalaze i civilno stanovništvo i vojnici. Više ne može toliko da se razluči.
Logor u Mauthausen je time ne samo, to nije civilno stanovništvo, to su vojnici koji su imali neka druga zanimanja, jer znamo da je mobilizacija Srbije obuhvatila kompletno stanovništvo. Znači tu su i muzičari, tu su i glumci, oni su kao vojnici isto tako zarobljeni. I u logoru Mauthausen nastaje takođe pozorište. To je u suštini, koliko je meni do sada poznato, prvo zarobljeničko pozorište srpsko-austro-ugarskoj monarhiji, jer prva pozorište nastaje u Nemačkoj i po ugledu na to razvijaju se pozorišta. 100 godina od početka Velikog rata je prošlo, a logorima kao temom počeli su se intenzivnije baviti istoričari. Srpska pravoslavna crkva i naši ljudi u Austriji nisu zaboravili žrtve. Veruje se da i ovdje u okolini ovoga sela, da također postoje neke grobnice koje do sada nisu otkrivene, ali to možda nekada bude i to došlo na red, kao što je došla na red i ova spomen kapela koja se posle 100 godina gradi ovdje na ovome svetome mestu. Ja moram da kažem da inicijativa postoji već jedno duže vreme i da je naš patrijarh Irinej 2011. godine u septembru, kada je posjetio Austriju i grad Linz, ovdje je došao, služili smo pomen ovim žrtvama, nedužnim, dakle, Srbima koji su ovdje ostavili svoje živote. On je osveštao krst i na tome mjestu sada podiže se kapela Srba svetitelja, blagoslov našeg vladike Andreja, a kapelu finansira srpski narod sa ovoga prostora, a i iz Republike Srpske. Evo, predsjednik Republike Srpske, gospodin Dodik, je obećao jednu pomoć i ta pomoć otprilike se vidi. Novčana pomoć je, dakle, u pitanju i ja se 3. aprila ove godine smo osveštali temelje ove kapele. Možete vidjeti da su već zidovi u podmakloj fazi gradnje i nadamo se da ćemo u ovoj godini privesti kraju te, kako bi rekli, grube radove. Ovde počivaju Milovan Jeremić, Svetozar Protić iz Kamenice, Bratislav Slavković. Oni su jedni od 4,5 do 5.000 srpskih vojnika i civila koji su svoje živote ostavili na ovom groblju u Hartkirchenu. Mada je o brojkama teško govoriti, na ovom groblju po zvaničnim podacima počiva oko 5.000 Srba, zatočenika iz Prvog svetskog rata, umrli od teških epidemija i gladi. Taj broj, naravno, nije definitivan. Logor u Ašahu je bio po obimu kao i logor u Mauthausen. Znači, on je primao oko 30.000 zarobljenika. Taj logor se takođe nalazi na pruzi, znači moglo je do njega lako da se dođe. To je groblje oformljeno u mestu Hartkirchen, koje je pored Ašaha na Dunavu. Na površini od 132 hektara bilo je postavljeno 459 drvenih baraka u koje su od 1915. dopremani internirci iz Srbije, Crne Gore, Rumunije, Albanije i Italije. Lokalno stanovništvo, njih oko 2 do 3 hiljade, nije imalo loš odnos prema zatočenicima, mada su Srbi za njih bili neprijatelji. Taj odnos stanovništva prema zarobljenicima, apsolutno nigde nisam našla da je bio u toj nekoj velikoj mržnji, u tome, svemu što nalazimo u Drugom svetskom ratu i odnosu prema zarobljenicima.
Naravno da je postojao onaj moment Srbi da su neprijatelji broj 1. Ali to se završava zašto? Zato što su ubili prestolonaslednika. I sad to vam je kao i danas kada postoje ti neki mali narativi, stereotipi koji se šire, ali ako u mesto od 3000 stanovnika dođe 30.000 Srba, u jednom momentu dolazi do drugačije komunikacije. Zanimljivo je da je ovaj logor imao izgrađenu kompletnu infrastrukturu, kanalizaciju, vodovod, električnu energiju, bolnicu, klanicu i pekaru i po tome se razlikovao od svih ostalih u tadašnjoj Austro-Ugarskoj. To je zanimljivo da je u nekim zapisima, opet sada na nemačkom, od austrijskog stanovništva iz Ašaha, posmatranje, na primer, logor Ašah je imao uvedenu struju. Znači, jedna predivna fotografija gde rade srpski zarobljenici proizvodnja struje za logor Ašah, a i u to doba, iako je naravno već uvođena struja na mnogim mestima i Beč je sigurno, ali Ašah je jedno malo mesto, Hartkirchen je još manje, to je bilo ovako nešto fascinantno, samo je svetlilo u logoru. Novine su inače izlazile i u logoru Ašah, da kažem izlazile, možda nije podesan, ni naziv za to doba, one su rukom pisane, pa su umnožavane. Sadržaji su, na primjer, te ašaške novine Puls, gde se čuvaju primjerci u Narodnoj biblioteci u Beogradu. Imaju veoma zanimljiv sadržaj, vidi se i struktura onih koji ih pišu. Naravno, to nije kompletna struktura zarobljenika, ali, na primjer, donosi se Otelo, Šekspirovo Otelo, pošto je to godišnjica, uopšte jubilarna godina 916. Šekspira, pa onda u prevodu na srpski ide Otelo u nastavcima. Onda tu postoji određeno razmena, nekome treba brijaći pribor, nekome trebaju, kako piše, Unterziger, na primer. Razmenjuju se, ne znam, karte za šećer, oglasi su tu. Mesto kome se već priča, Ex-Ju in Wien, Kloster-Neuburger Straße, 84. Uživajte u novom izdanju magazina Kosmo, etnomagazin o našima i za naše. Kosmo, www.kosmo.at. Budite elegantni i glamurozni u važnim prilikama. Haljine po vašoj meri. Goldene na Rada. Ovo iza mene je brdo Kalvarija ili Golgota, a ova staza je nazvana putem stradanja. Njime su srpski internirci iz Prvog svetskog rata odvođeni u jedan od najvećih logora iz tog doba, Neusiedl am See ili Nežider. Ovo je jedan od najvećih logora za interniranje, dakle za civilno stanovništvo na teritoriji Austrije i u njemu su pretežno bili smešteni srpski civili. Smešteno je tu i stanovništvo i iz Bosne, i iz Hrvatske, iz Dalmacije, iz Crne Gore i Srbije. Jedno od prvih je takođe osnovanih logora. Već 914. godine u leto se oformljuje ovaj logor. Naravno, u nekom razmišljanju da je potrebno skloniti stanovništvo, pogotovo sa graničnog područja prema Bosne, prema Crnoj Gori ili Bosne prema Srbiji. Tako da prvi koji pune logor Nežider su Srbi uglavnom iz Hrvatske.
iz Bosne. Kupljeno je prvo civilno stanovništvo i viđeniji građani. Postoje više kategorija. Prvo su često su uzimani kao taoci i zatvarani ili bili u suštini u kućnom pritvoru u mestima u kojima su i živeli. Što je više su bitke se razvijale, to se radilo na tome da se prebaci potencijalni vojnik dalje od fronta. I Nežider Neusiedl je jedno od prvih tih mesta. Austro-Ugarska je očekivala da rat neće trajati duže od nekoliko meseci i da će zatočenici brzo biti vraćeni kućama, pa su logori pripremani za nekoliko hiljada ljudi. Međutim, sa godinama trajanja rata povećavao se obim logora. U logoru Nežider zatočenici su bili mnogi srpski intelektualci koji su kroz svoje zapise ostavili svedočanstva o uslovima života. Pomenula bih Milutina Milankovića. On je već u septembru doveden u ovaj logor. On je uhvaćen u Dalju u kom se zatekao na početku Prvog svjetskog rata. On je u to vreme već profesor na Beogradskom univerzitetu. I on je prvo u kućnom pritvoru, upravo ta slika taoca, kućni pritvor, i na kraju dolazi u septembru u Neusiedl am See, u Nežider, i ostaje u njemu veoma kratko. Zatim, srpska inteligencija, uglavnom i drugi iz Zagreba, Zagrebačkog kazališta, opere, su odmah takođe internirani. Tu, na primjer, zanimljivo ime Aleksandra Ace Biničkog, rođenog brata Stanislava Biničkog. Za to vreme je već njegov brat je uz vojsku srpsku. Zatim tu je Marko Murat, slikar iz Dubrovnika. Veliki broj iz Kotora, Crnogoraca, koji su takođe dovedeni u ovaj logor. Različiti su putevi kako ko dolazi. I kasnije, okupacijom Srbije, znači 1915. godine u jesen, dolazi do interniranja srpskog stanovništva. I tu opet je internirano pored, znači među tih nekih 30.000, samo u ovom logoru, opet nam ostaju, ja bih rekla, nažalost, najviše ta poznata imena, ali nam i to kazuje o cilju interniranja. Dakle, ovo nisu vojnici u pitanju, nego stanovništvo koje je nekada i veoma staro. Internirani su i starci od 80 godina čak, ako je bio neki značaj njihov, znači da se pomere iz grada, iz okupirane Srbije. Među desetinama hiljada zatočenika bila je arhitekta Jelisaveta Načić, prva žena doktor nauka u Srbiji. Da u zlu može biti i nečega dobroga, potvrđuje podatak da je ona u logoru srela ljubav svog života, takođe logoraša, sa kojim se kasnije venčala. Jovan Ilkić, čuveni srpski arhitekta koji je započeo projekat Skupštine Srbije, umro je 1917. u Nežideru. Započeti projekat nakon rata završio je njegov sin. Geca Kon je interniran 1916. a u logoru je ostao do kraja rata. Logoraši u Nežideru bili su Krsta Cisvarić, čuveni srpski novinar, kao i Živan Živanović, bivši ministar prosvete koji je bio u poznoj životnoj dobi. Tokom svog kratkog boravka u logoru, Milutin Milanković je zapisao da je u Nežider masa naroda došla iz Jadra i Mačve. Kasarna je bila puna, pa su iscrpljeni ljudi smeštani u konjušnice, a onda i napolju, na goloj zemlji. Tek kasnije su se počele graditi barake. To je bio jedan od glavnih uzroka velike smrtnosti u ovom logoru. Oni su pokupljeni posle onih teških borbi u Mačvi i Podrinju u avgustu, u septembru, posle znači Cerske, pa onda Kolubarske bitke. Mnogo je zarobljeno i stanovništva. Ja sada o Nežideru kad govorim samo o civilima. Znači, tada su uzimani civili na tom području, jedan deo je obično teran ispred vojske, jedan je deo odmah poslan u logor. Zašto? Da se smanji broj potencijalnog vojnika.
Iz arhiva je Gordana Ilić-Marković saznala da su odmah po dolasku u logor zarobljenici dobijali slova i brojeve za identifikaciju. Žene G, deca F, intelektualci duplo V, a svi ostali R. Pored tog slova stajalo je početno slovo prezimena, a onda i broj barake. Svi su, osim intelektualaca, morali da nose tu oznaku. Možda na ovom mestu je zanimljivo reći da, i u stvari naglasiti, jer ja to rado naglašavam, da logore Prvog svjetskog rata ne možemo porediti sa logorima Drugog svjetskog rata u namerama, u čak i brojčanosti, koliko je, o ubijanju ne možemo govoriti, svemu veoma malom broju. Znači, kada govorimo o Prvom svjetskom ratu, treba prvo krenuti od Haške konvencije, koja je propisivala kako se treba postupati prema zarobljenom vojniku. Međutim, naravno da je bilo odstupanja i od Haške konvencije. Oni koji su možda najviše profitirali, da kažemo, od odrednica Haške konvencije su oficiri, zarobljeni oficiri, jer prema njima se drugačije postupalo. Čak i prema svakom intelektualcu u logoru postupalo se drugačije, imaju drugi tretman od običnog stanovništva. Ipak, kada se pogleda starosna struktura zarobljenih muškaraca, uočava se da to nisu bili samo vojnici. Jasno je da ne može vojnik umreti sa 16 ili sa 80 godina tokom rata koji traje 4 godine. Dakle, nije zarobljavano samo stanovništvo starosti između 16 i 60 godina, što je bio propis. U samom logoru, zvanično po podacima koji su očuvani, može se govoriti o nekih 5000 umrlih, znači zapisanih u knjige umrlih, protokole. Može se ipak govoriti dalje po jednostavnoj proceni ulaza i izlaska, da je oko 10.000 Srba ipak u logoru Nežider umrlo zbog visoke smrtnosti u svim logorima. Naravno, oformljeno je i groblje odmah ispod brda, koje se zove sudbonosno Kalvarija Golgota. I to groblje je čuvano decenijama, tako na njemu su postojali nekoliko spomenika, samo negde 10 spomenika je sa ispisanim imenom, ukrasanim imenom postojala. Uglavnom su to bile kamene table sa brojem i nekoliko masovnih grobnica koje su nastajale obično kao posljedica velikog umiranja za vreme epidemija. Pored bolesti, epidemije tifusa su bile najstrašnije, a i glad je kosila internirce. Međutim, gladovalo je i stanovništvo u celoj Austriji. Zašto? Zbog ekonomske blokade, trgovinske blokade koja je nastupila već vrlo brzo i time nije dolazilo sa mora od Trsta do isporuke hrane. I kompletno vlada glad, dok se nije uspelo, zavisi koja je godina, kakva, na primjer zime iz 1916-1917, jedna od najhladnijih zima, u stvari najhladnija zima tokom Prvog svjetskog rata, gde mnogi umiru zatim od hladnoće. U Nežideru jedan lokalni put nazvan je srpskim, jer su ga gradili zarobljeni Srbi, a za spomenik koji je 1917. podigla Austro-Ugarska i posvetila ga svetskom ratu i izginulima u njemu, lokalno stanovništvo danas kaže da je srpski spomenik. Dakle, ostalo je sećanje na srpske zatočenike dugo ceo jedan vek. Nalazimo se na mesnom groblju mesta Neusiedl am See, bivši Nežider, na kojem je i srpski spomenik iz bivšeg logora, zarobljeničkog logora. On je bio postavljen još za vreme Prvog svjetskog rata i on se nalazio na groblju koje je onda posle nekoliko decenija prekopano i ekshumirano je, delom ekshumirano,
A ovaj spomenik je onda 53. prenet na ovo mesto. Sve to, 55. godine, izvinjavam se, sve je to zaslugom jednog čoveka, Milana Hristovića, koji je sam bio kao mladić zarobljen u tom logoru. I on je uvek nastojao da održi sećanje na svoje bivše, za svoje drugove iz zarobljeništva. Međutim, kada sam 2013. godine počela sa svojim istraživanjem upravo logora Neusiedl, logora Nežider, upoznala sam lokalnog hroničara, gospodina Karla Šefera, i istoričarku iz ovog mesta, Evu Mariju Manshofa, koji su veoma podrobno nastojali da istraže u okviru hronike svoga mesta i ovaj deo o srpskom, takozvanom srpskom logoru. I tada se sećam da su u dvorištu gospodina Šefera je stajala, na primjer, ploča, jedan od tih retkih spomenika na kojima je ispisano ime i prezime umrlog zarobljenika, koje sam onda za njih dešifrovala. Krenulo se u malu akciju uz pomoć mesta Neusiedl am See. Su tu ploču na jedan lep način ugradili i stavili pored ovog spomenika da ne nestane negde, da ne padne i to u zaborav. Ono što me uvek takođe oduševljava je isto ta neka briga o ovom prostoru, znači da on već pripada u spomenike o kojima se stara samo mesto. Svake godine, u zadnjih godina, izlazi srpska zajednica predvođena Srpskom pravoslavnom crkvom iz Beča takođe 1. novembra na Dan mrtvih na ovom mestu i tu im se priključuje uvek i gradonačelnik i građani Neusiedla, što je jedan isto veoma lep akt. Gospođa Ilić Marković, autor je knjige Dnevnik Velikog rata, izdate na nemačkom i prevedene na srpski jezik. U pripremi je i njena nova publikacija. Vi ste filolog-lingvista, pa nas zanima kako ste počeli da se bavite ovom veoma značajnom temom. Vrlo jednostavno. Kad je to bilo, već ima 4 godine, ako ne i 5 godina, kada sam istražujući, pišući u suštini članak o jeziku propagande i uzela sam kao primer Prvi svetski rat i štampu Prvog svetskog rata, koja je veoma zahvalna za tu temu, došla do saznanja da ne postoje niti objavljena, niti književnost, niti memoari iz tog perioda srpske književnosti, znači onih koji su bili u srpskoj vojsci, koji su bili vezani i koji su civili, koji su bili u Srbiji. I onda je time nastala jedna knjiga, prva koja se samo tome posvetila, književnosti i štampi. I istražujući opet za tu knjigu, znači uvek se tako u nauci odvija jedan korak po korak, otvorila se jedna veoma zanimljiva tema logori, gde sam ja zaista uvek samo htela da uzmem podatke od istoričara koji su obrađeni to. Kada ih nisam našla, onda sam videla da postoji u arhivima i da je ovo možda jednostavno, da je neki zadatak, da je potrebno, da će konačno izaći iz neke nepoznanice ta tema logora Prvog svetskog rata, koji ima u sebi naravno i tragičnih momenata, ali ima i veoma značajnih kulturoloških.